Ka·sachakna rimchaksoa sakantikon ripengrang, ia angni gitalgipa video-ona ripengrang, da·alde maini video-ko ra·barani chanchiengchim ong·ode, anga pokdonggipa gital roani prak aro na·tokjolgipa biaprangko nienga, uni bidingo na·songna joljol video-ko start ka·e tarie mesokatenga ripengrang, na·song nie dongangaibo. Mai mai dakgiparang cha·an donga, rochakani biap aro jagarang an·sengama an·sengjama pilakkon anga gimikkon na·songna shooting ka·e mesokatgen. Na·song nie dongaibo, ripengrang da·o chinga ia port-o, ia jahas dakgipa ringrango boat-rangko kadona gita chinga iano maiba tangka on·enga ripengrang. Sakpako 50 rupees ka·e 50 mangmangmo. Ripengrang da·o ia angni ripengskarang boat-o kadona gita tarienga, bisong kadoangchina, angaba kadode kadogen, indiba anga saksan kadoaigen ripengrang. Na·simang nie dongaibo, ga·sunkamo ga·sunikjamamo, indiba angade da·alsa first time nikchengani gimin an·sengede nikaia. Indiba na·song an·senge nikama nikjama, aro na·songba re·bae nina skode re·bae nibo ripengrang. Iba damsa pokdonggipa biap ong·amo. A·chik a·songan, maming kenani sinaniande dongja. Na·songba re·bae bakko ra·ena gita man·gen ripengrang, nipabo, re·bapabo mo. Iba damsa A·chik a·song rochakani gital, ia bilsisa tariana. Ia bilside taria, ia bilsisa tarichengani gimin bang·e rochakaniande ong·kuja, indiba mikkang bilsi ga·subatgen ripengrang. Ia bilsiba kra gitan an·sengade an·sengaiaha, na·simang re·bae nina skigiparang dongengchimode re·bae nipabo. Anga na·songna description-o link-ko on·atgen, na·simang description-o ang link on·atgipako check ka·e iangbo ripengrang. Chel·a sepangani manderang, badiabarangde sepangani manderangba nikjanaba donga. Unigimin anga na·simangna description-o link-ko on·atenga, uko check ka·e na·simang re·bana gita man·gen mo. Unigimin ripengrang, na·songna joljol video-rangko start ka·e tarie mesokatenga, na·song nie dongaibo. Video-ni clips-rang, sitirang ro·oba na·simang chikchike nie dongaibo ripengrang. Mai mai dakgipa biaprang, roani jagarang donga, gimikkon anga na·songna details ong·e mesokatenga, na·song nie dongangaibo ripengrang. Hai ripengrang, ian angni skanggipa pokdo ong·gipa biapko nina re·bachengani first time ong·e mo ripengrang. Na·simang nie dongaibo, gimikkon details ong·e video-ko tarie mesokatgen. Iano meko seana ripengrang, apply on·a. Welcome to Pokdo. Skode re·babo ripengrang ga·sua, an·chinga pokdo ong·gipa biap, eba damsa A·chik a·song ong·a, mamung kenani sinani dongjamo ripengrang. Dakgilik gitalgipa biap ong·oba, bisong Pokdoni, Pokdo area donggipa manderang ga·suen rona gita tariaha. Eba prak gital ong·a, prakba donga, aro na·toksilgiparangba donga, aro boat dakgiparangoba na·simang gadoe ninarang gitaba man·gen, ine roani choani gitade tangka kongsaba ra·ja. Kali boat-o gadoni mamung rupees, 50 rupees only ripengrang. Na·simang re·angbo nibo. Ga·sunikode asonganirang, wa·ani asonganirangko tariaha, dakgilik ga·suahamo. Bi·sarangni rochakanirang donga, wa·aniko asonganirangko tariaha. Nina re·anggiparangna ga·suaha, chingaba isa skanggipa ong·e nina re·angsenga ripengrang. Na·simangba nina sikgiparang dongode re·angbo. Nibo aro chi jatchirango nok rikgiparang donga. Uarangchi gadoe ninarang gitaba man·gen ripengrang, re·angpabo, nipabo.